Tere tulemassa ja rohmassa. Minun nimi on Peter. Väikkeä poisina. Minä ei saanut aru, kuinka se on võimalik, että kõik enam ei ole. Ja ma ütlesin selleks ilmselt põhja, nagu Atlantis. Kõik oli nii lagunenud ja mina mõtlesin, kui see saaks minust mööda minna, siis oleks küll hea. Meie inimesed. Petteri ja Elke lugu esmaspäeval kell 20.35 Eesti Televisioonis.